Tati Kahwang nang yak me sheme yoppoi, nange yaha toloi mei jing me ange tampha. Apa wangdang lan mongmeipu nyoi me ongne tampha. Kahtoknyu ngohwan. Shaoshi tepu, shio nyüo tepu. Yak mo sha tepu, nang jingne. Shapa, wangdang toloi mei me ang tam hao. Nang yak te apa yaha. Apa pum, ana pha. Nazareth Jesu men me wangdang kao yoppoi. Tolan-e. Amen. Sut kai. Sam, Mission Center ngohpu, present Center staff lan-e, temba ite, wangsempapu tupeng ta pong phalak, yange i min me, toman-e, i lokpu na leine, i min me, hem jalok, tawa ta. Teman taitam shaji shopeinang. Tüokhei, hümi noksalan yo ngao jaipu, hüyangpoi, no yelakpe hatüo jaine tamnang, hatüo remind ne meng tamnang. Teman hatüo taitam sha kümpa ngohnang, Tamlo Bumeinok Pastor, hatüo yoppu kümpu hipak ya, yang phei ma shaji teman taitam shop ne menglak, no, hatüo mangjong te mang ya tailak. Tüokhei hatüo lili shoyang phei me, noksalan-e, aohe-o teman, jimpu kahtalan, club yeng shem yi ne she, hatüo jaine tamtüoh shepu ngao, hatüo jaine tamnang, hüyange ünyei ne she. Teman chingjai maolao te, Mon te, isik ma yoi jing te yanlaklan ngohnang. Tüokhei yonge mam me tam me, club yeng shem yi yingpe ke phatpu lili ne yephalak, hüyangpoi monglao-e, hatüo toishao lili tailak jingne she. Ünyei ne club yeng shem, hatüo yinglak jingne, nokpulan-e, jaine tampu, hatüo ngao, ükhong te shingne tamnang. Sha teman phei, hatüo taitam. Nga hei wok me ngohpu, hatüo kih-e, taitam nam no sholak, hatüo Reverend C. Nangom, Pastor, Tamlo Baptist Bumeinok. Tüokhei hatüo taitam shaji Pastor pa, Reverend C. Nangom iye nam no-e, hatüo toi sholak jingne she ite pak phanang. Shipu tenyih teman phei, üpa Manglem taitam jongpa, hüyange staff, hüyange ordained ministers, pan, ünyo, tüome, teman phei, üpi woiyange, üpu noksa kahtalan, Mata Tongning, ünyo, teman phei hatüo me, Pikhel Pastor, Kangching, Tamlo Town, mepu peiye ompu. Üshei te yelakpa, Tamlo Bumeinok min me, mongmeipu ünyo, minyong phapu hatüo ngao jai tamnang, noksa kahtalan sa ije, hüyangpoi, Tamlo Bumeinok me ngaipu shangshi me, üshei jimata hüke-e, taitam me sha tengoi-e ten mepu, shote shange hüke ngohpu jingne she, yelakpe, mongmeipu ngaolan jai tamnang. Tenyih teman te hipak ümei hüke tüolak jia pei she Kahwang te yopyangki. Miya, yan pei wante waikei ngohyangki. Teman phei, üpa toiling wante Konyak kahtok hangke ngoh tao haopu kih-e. Hüyange tenyih-a üne-o wanghi nyai mei phayangki. Wanghi-o yonge ye, tate yenang, teman shanglak kih-e, üne-o waikeipu yeje. Taipu pei shemei she Kahwang moiman tampu jingne, teman moilan-e teman yinyepa Kahwang te minyongpu pha. Teman phei taowe Kahwang ngao ütam iyange, hemlok-e yoppe keme sholak, tao shao me taowe üpa te ngao ütam hüke ihunang. Üpa, taopu shao me nang min-a üpu üpalan-e taowe ju me yengaiye oklak ne, nang min-a ye oklak ne ngohnangki, hüyangpoi jai ha. Reverend Mankap, Reverend Mankap, Reverend Mankap. Hangkipu kahta te ipei she jai ngohyangki. Hüyangpoi tao nao shi hane, shila hane menge, Mission Center me, Bible School me peiwante nang ngewangyangki. Hüyange tao me shingwangpu wangpeng nyilim ngohyange yane, üne-o Eastern te nang nan leipa, üpa mopen, Eastern Missionary pa appointment me tao Eastern te taiyangki. Hüke ta, tatok te hüke yan ngohyange, lai yiwante, tenyih hatüo me hüke ngailak, hatüo taitam me hüke yahlak kih-e, Konyak Pangjim Eastern Mission-e shonpu ükümpa tao, üwangpa nang, nang taitam me tao woiyange yahlak kih-e, Kahwange taitam ling tampu yang she tao hüke tainang. Nang toishao, teman phei üpa jailan sha isho tepu. Hüyangpoi, nang lingne tüopu nang yami me pangjim lim ngohnang. Ja Konyak pangjim, ja Leinong pangjim. Leinong pangjim me sha-o KBCM me nam no ngohnang. Üne-o, ja Hangya pangjim ngohnang. Tüome, nange nam no womyang ngohnang. Hüke, Eastern me, nang yami ngohnang. Hüyange nang moiman ngohnang, pangjim me ngohnang. Hatüowa, aope yepelak. Konyak jinlalan-e yepelak, toi üyong hatüo ngohnang. Ma ihu tenang. Tao tawan temu, nange ngaowe wange, aope shotlak kei, wanghi nyeppu yeshingpe, wawe wawe ngaopu. Pungao ma ngohnang, hüyangpoi taowa ükengnyu me, nang toishao hüke Eastern jingne lingyangpu. Hatüo üshao yingwoipe ngaopulan üjing ha hüke inang. Üne-o, nange Tamlu pumeinok me, pangjim hei ülao shaham yejipe, Tamlu pumeinok me nyiyompa ne nyi me mengyangki. 1948 March mepu 51 March wangpeng nyi. Üne-o, Konyak pangjim mepu retire ne menge yeyange, 1993 mepu 2000 ngoiye, wangpeng nyit, likeng tat. Sheyange wangpeng tu likeng tat, nange Tamlu pumeinok me nyiyompa toi lingyangpu hatüo ngenang. Nang nia ngao me shaha ipu yeje. Tamlu ta, hüyangpoi toi mo, yonge shangyak lingyangki. Shaoshanpalan, mapu-e, yoi jing shao ma meitam ya yeling ok. Hüyangpoi ülao ken me lingpu phei, mapu ngohnang. Hüyangpoi nang ni me lingyangki. Hüyange Tamlu pumeinok, aokek jonpu kih-e, mengpha ma she jone paiye peipu. Lai ye ngohyang yo, yelakpe, juteih me, hipak phi me hüke, Tamlu pumeinok te paowe peipu jingne she nangte minyong phanang. Nange aokek te jonpu kih jonpu Tamlu pumeinok jingne, tao tayang phei me-o, nyikyange, Tamlu pumeinok mei yom ya, Tamlu pumeinok mei pao ya. Tamlu pumeinok, Deacon Shotjing numan ngohya. Hüke nange wünne shaipu ngao ma iyangki. Hüyange, temnyi haopu ne, hongnap, hajanap, tao laiye temnyi wao shotyangki. Hami üpa jailan i jaipu, shaoshanpa ja, ordain ne menglak taitam pha, üwante nange yonge mongmeiye, yashan pei Kahwang, nang moiman shi, Konyak ye. Tao taitam nang ngeyangki, nang ompu ne mengnang, she tao hüke tainang. Hüyange, hüke wawante, üne-o yelakpe, Konyak pangjim meiye tailak jingne, iman toishao meiye ling oklak jingne, hüyange, Tamlu pumeinok toishao jingne yoppa she, jamshe yoppe yanpu. Hanyi nyi-a pumeinok phei toilinge, pumeinok shaoshanpalan ütam, retaining wall lingpu me toi ling ngohyangki. Halini to Longwa te ongpu, Longwa te toishao tam jingne ongpu lam me ngohwante nang lipu ngaolan jaiye, nok mo, nok te nehoi yingwoi pe tao hüke lai yeyangki. Lai yeyange, hongya konta pen me ja ta me peipu, tenap sha te ngoiye hüke nang pei ngohnang. Nang phei-a ngohpu-a yeyange, jai mo jai hu-e, jai mo jai hu-e, jai mo jai hu-e nang ngao hüke ngohnang-e. Üne-o, kahta taipu yetaopu, lai me yenangpu, yenyüopu ngao ampu kenpu taope, hatüo ke ngaonange. Hükepu moiman hinghao, hükepu nalangpu, nange yelakpe Tamlu chinlalan te, Tamlu pumeinok te, nange kenne taipu pumeinok te, moiman-e tampha. Nang shaji kahtoknyu nyingpu yanteki, hüyangpoi wangdang me Kahwang phei ngohyange, nange yelakpe moiman shokke tampha. Tamlu chinlalan te shingemanpu lam me ngaiye ngohnang. Hüyangpoi Konyak jat te li-e, ülao Naga jat te li me, mini kahta ne ngaipu mannang. Nange yelakpe, nang phei shinyei she, nange lingpu kih-e linglak, nange lingpu te nyei linglak, nang noksa me wangyange, Tamlu pumeinok te moiman yahkei, Tamlu chinlalan te moiman yahkei. Tenyih nang lipu kaiye üne-o yelakpe moiman lamnyu, shimin lamphi üshei Kahwang moimanlak she monghümpu üyong ngohnang. Shaji hangke ye, hipak ya peipu kei, yanha, Tamlu pumeinok, nang te yonge kenne taipu, monghüm-e taipu, hipak phei me nange nyüo phalak, nange ngao phalak, nange wenne shai phalak she nang te hei tongyange ngoh peipu. Hangke ngohlak kei she mong-a ta tei. Tokphei ta i ta lei, nang shishao jang tüo, hüyange Khrista phei jamshe ngohlak jingne she nang taiye wangdang jing me ngohyange moiman-e tampha. Tao Kahwang ngao lai hüke inang. Konyo ngao lai, phong 3 üleng 17. Hatüo wangphang me ngaipu shimin lamphi Kahwange ite shempu hipak me ngainang. Iye pulak hipak, hüyange lilak jingne hipak ja, tailak jingne hipak, hüyange phei wünlak jingne hipak. Hatüo Kahwang ngao ngohnang yelakpe. John üpong 11 üleng 25 me, Jesuwe yate i, yange yipu hüyange üyin-a tao, aoyinne ütinglak, hüyange üte ütinglak, aope-o yelilak. Nange tüopa te ütinglak ya. Hangjingne teman üyin ngohma-a, teman Youngwanpa jingne üyin ngohnang. Tüokhei teman liyapoi, yeje ma-a üyin ngohyapoi teman Youngwanpa jing. Hangjingne lipu hei üyin ngohpu nyi tangte Youngwan mengne Khrista li hüyange yange ye. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Teman-e nyan ngoh, hatüo me nyanne ngohpu teman, taitam me ngohpu Konyak hem ipu, konyi 18 ngohnang. Hatüo teman moilan-e yonge loklak, lokyang phei me yeshotpe yoplak jingne she, hüke-e, üwangne ngao me hüke inang. Teman-e i jingne, üpa jingne she, hanghi yoplak ngohyapei yoppe kümpu ngao me lan khongkümpu ordained minister lan-e iyang yopteki. Tenyihpu taitam mei sho tampu jingne Kahwang te minyong phalak. Hüyange, yanne taiwante, junge lam me, shaoshi yali shange pongpu aohipe yaholak jingne, yuyoi nyoijing mei ngoi tamlak jingne yoplak. Shao yelakpe, i jomte ya taiyange, hanlak ngohnang, hatüo hipak te ngoi Kahwange yelakpe, moiman-e tampha. Konyak numan jimwante, Tamlu chinlalan jingne she, üpa manpu kih-e, üpa lingpu kih-e linglak, nalangpu kahta ngaitam shi chinlalan yo me she hatüo ngao ome yoppe tüopha. Tüokhei me teman moilan yong hatüo hem loklak, lokpu-a üne-o yeshotpe, jamshe yopyange tüo toishaopu ne menglak. Tüokhei teman jamshe, hatüo hem loka. Hüyangpoi yoiyoi chingshao man ngoi, man ngoi. Youngwanpa nange yelakpe nang shüpshe phang me iman woiyange taine tamshi. Hüyange sha tongepu taitam hatüo me, sha kahjom sha te nang shaoshanpa mang ya taiye hilak. Hatüo hipak te ngoi Youngwanpa nange yelakpe moiman pha. Jesu Khrista min me yoppu pa tonan she nang mo. Amen. Tailak jingne ordain minister lan te ipu ngohnang. Network ni mai. Network ni mai. The times you mingle and the morning breaks Ani ja ketung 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 ma. Banyak ba ke. Hello. Hello. Ada mang chude. Mang, apa mang ordained minister lan pailak. Anu mang sau ma tamlo pas ba. Timlak, tu pai da staff lan, kalau mainok ti ko lan, ka cham sem lo binyang a, atau i, mang mun yoi de bilak tina tong lau chai tenang. Niung palan, anu, minister lan, gelak pa, apa, mang pai boyang a, mang tong de bilak tina tong lau chai tenang di. Nang ka ya gro mai be, nang ka bo network mai ngo yang. Ha bai network beng ma ko. Network ni siang ni, network ni mai. Jam nang ko. Ura de bia. Network ba lan ji mai. Nang se mong lo la la. Ta se lan bring nang pai nang ong te dei ko. Lan pai nang ngai ko. Nang ching tong mong long la nang a. Nang mong long la ya. Network lan yi mai. Ngu pai le. Slow motion mo na mi la. Jen ba network lan ji mai o. Mong si nang gi. Ai, ai. Khongküm ba aya cha. Ba. O ba. Network amai no. Network yemai. Khongküm ba aya cha. Hap sap ya yang menang bu. Camera. Tao pungkeng me üning, i me pungpei. Pungkeng me tao yan tailak. Youngwanpa pha, hüyange Youngwanpa ya tainang. Youngwanpa minyong tüoh. Job 131. Ünyo, tao lipu wangnyak, yasem kaji me, yem yapoi, tao hanghi, ünu te yenyamlak. Hangjingne nanga sai ngohnang. Nang Wongchui shengshao lanne tao, oluimei tamnang, Nolai hem, 35:32 me. Tepla lingpu hatüo hanghipa pong. Tüophei ngohpu yaha, nga ülong, Kahwangpa-e, ngohpu jingne, aope nyih, kahtok nyu hei, yemting me jie ngohpu üshei Jesu Khrista. Ngan wonge, ipu pum üpum yenangpu, üyin pum ne menge. Keilei tam pelan tüopa nyih te ütinglak te. Monghüm yange. Tenyih teman phei. Ai jei. Hanghiye hatüo pum ling. Hangjingne kahtok-a kahtok ne menglak. Tepla tepla ne menglak jingne phane phanang. Hüyange wangdang mepu, ngao ja ipu, taowe jai. Nyantüoh, ja me tange, aoyin, yunwanpa me lilak kei, iman mongmeilak. Hüke, yaha i, hangjingne, iman-e, yoi toi mepu toloimei tüonang. Üküm yenangpu chingmei Kahwang, yanyelak üngan i kaiye, teman Youngwanpa, Jesu Khrista lipulan yo mepu. Yange i, iye, hanghipa, iye hanghi, iye mongpu ki, temante wange tampha, hüyange i shong me, hanghipa mongmeilak, hatüo Jesu Khrista kaiye, teman wange ngoiye tampha. Amen. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Teman-e ja ipu, kolan hüyange ote ni, jalan-e jam te yoppe. Hatüo ka tui to, jam te yoppe. Jao hüyange Tüohi, nang te mengpalan. Yelipu kih-e yange yelak üngan wong nange pha. Tüopa nyih talak jingne she. Reverend Man me, tepla ne meng, nang ngao me yaphan yange tepla ne menglak jingne phane phanang. Hüyangpoi, nang yange yipu nyih, nang shishao me, üne-o Kahwang kahtalan, nang shishao me, neikon ne jimwante, i ngelak. Hüyange nang shishao me, yanyipu me, omlak. Hatüopa nyih talak jingne she, tüopa nyoijing me. Hatüo nyoijing kahtok jao tamyange tüopa nyoijing. Jesu Khrista min yoppoi tüolan shongpa nang no. Amen. Ngam, lai phat ta. Yang ka. Ai, tam sa ka yong be. Kena kadung di yahoo me.